En septiembre partirán las reparaciones de las 500 viviendas del conjunto Habitación Mirador del Pacífico de Talcahuano, edificado a post 27F, y cuyos vecinos han denunciado graves falencias en la construcción junto a una presunta falsificación de los estudios de suelo. El alcalde de esa comuna, Gastón Saavedra, indicó que la primera etapa consideraría 500 departamentos y luego vendrían los 468 restantes.